Croeso i'n gwestiwn nesaf ni, Margaret Hughes. Croeso ato ni. Diolch yn fawr iawn. Yn ymddiddori'n fawr mewn hen ddillad, a heddi dillad o'r ail ryfel byd sydd â ni. Dipyn o gasgliad o'ch cwmpas chi, a jyst i ni bwysleisio bod chi wedi cael eich geni yn ystod y cyfnod, ynddo? Yn hollol. Ryfel, ie. Ac hefyd, o ran pan o'ch chi'n fabi, gyda chi ddim nabod eich tad tan am yn gwbl o flynyddoedd, na oherwydd y ryfel? O'n i'n nabod yn hadnes pan fi'n 2 mlynedd oed oedd e'n un o'r milwyr yn y rhyfel. Oedd e mas yn Algiers y gwirwyr. Oedd e'n cyfieithu, oedd e'n gallu siarad Ffrangeg. Ac felly fi oedd e ddim yn y front line, oedd e liged i'r ei wael, ond oedd e'n filwr. A dwi'n siŵr bod straeon diddorol iawn dy fe hefyd yn dod o'r cyfnod yna. Ac yn ifanc, fel o'n i'n sôn, wedi ymddiddori'n fawr yn y ffasiwn yn y fath yma o ddillad yn ystod y cyfnod. Wel, fi'n cofio beth oedd mygi a'n hen fy mgi, a war yn fy mgi, anti-cwercher oedd matriarch y teulu. Beth o'n hwn wisgo? Mae ffroc anti-cwercher tu ôl i chi fyna. O'n fan hyn, ie? Ond yw'r un, ie. A fi wedi sylwi nawr pwy mor debyg mae ddyn. Mae'n debyg i beth chi'n gwisgo heddi, yndi? Dwi'n gwir, hwnna'n ffasiynol iawn heddi, bys y fe? Ond chi'n bod, oedd y ffasiwn yr adeg ni, oedd yr ysgwydde'n sgwar iawn, o'n nhw'n gwisgo pads yn ei ysgwyddau, a hefyd, o'n nhw'n gwisgo pads dan i ysgwyddau, o'n nhw'n gallu tynnu mas a golchi, achos oedd ddim deodorants, a o'n nhw'n chwysu. Felly, mae'n debyg, mae'n beth o'n nhw'n neud. Oedd e'n safio'r dillad wedyn, oedd e? A oedd rhaid iddi chi gael gwasg weddol fach, a cliniau weddol fach, a oedd e'n fyr, wrth gwrs, oedd defnydd yn bryn iawn amser rhyfel. Achos gwneud pethau lot o bobl, a mae hwn yn eiddoch mae'n gi, fan hyn hefyd yn diwe? Mae'n gi trysaith wedyn. Mae'n gi trysaith i hwnna wedyn, nid mae'n gi cwercher. Ie, oedd hi'n dod ar ôl y rhyfel, fi'n gofio'n dod i ti ni ar cwdyn bach na dau, oedd hi'n dod i gwiro sanen ti ni. Achos o'ch chi'n mynd taflu dim byd bant, hyd yn oed ar ôl y rhyfel, chymod? Ie, mae dyn ni lun o'n i fan hyn, go hi. Ie. Na chi, oedd hi'n dod, a oedd fel mushroom fach dau, oedd hi'n cadw'r nidwyddau yn y gos, a wedyn oedd hi'n rhoi'r top mewn yn y twll, fel bod hi'n cael rhywbeth solid o dan o fe i wneud y darn. A pan o'n i'n wneud lefel O yn Ysgol Ramadeg Llyntysil, oedd rhaid i ni wneud damasg darn hyd yn oed prynu. Chmod, yn y 50au nawr, diweddar oedd rhywun ni. Ac oedd y cyfnod yn un digon anodd, doedd hi ddim yn esgus i bobl i byd o bod yn smart na? Na, oedd hi'n bwysig iawn i gadw ysbryd bobl lan, oedd fog yn dod mas a dillad pert iawn. Oedd hon fan hyn, blwsen yn fam yw hon, oedd hon yn eitha lliwgar, achos oedd y dieddol i fod yn weddol dywyll o lliwiau. Mae'r un yn lliwgar iawn i gymaru ar lleill, ynddo? Odyn, ond nhw eisiau cadw ysbryd pobl lan, chymod, a gweud, mae rhaid i chi drial trwsio'ch dillad a uwchgylchu nhw, a nhw'n defnyddio ffwr i roi o un got i'r llall falle, mwyn hala'r got i edrych yn fel cot newydd. Ffwr cwningod oedd e, fi'n credu. Ond chi'n bod oedd Make Do and Mend yn beth mawr? Oedd Make Do and Mend yn beth mawr. A mae dach chi ddarn o sidan fanna, sy'n sidan parasiwt? Mae hwn yn ddarn o sidan parasiwt. Siwt land oedd e'n cwerchu'r sa'n gwybod, oedd e'n arfer bod lot yn irach na hyn. O'n i'n arfer chwarae Here Comes the Bride, pan o'n i'n gwybod. Ond o'n nhw'n defnyddio, wrth gwrs oedd ddim sanau sidan i gael, achos o'n nhw'n defnyddio'r sidan i wneud parasiwts. Felly oedd merched yn lliwio'u coesau gyda grefi Browning a defnyddio pensil llygad wedyn i wneud y sim lan. I edrych fel bod... Ie. A o'n nhw'n defnyddio'r parasiwt, y defnydd parasiwt i wneud dillad isio. A i wneud ffrogau priodas yn llwaith. A mae dyn ni, chi'n bod yn sedet iawn, dillad isio fan hyn sy'n... Efe'ch mam chi'n biar ein? Ie, French knickers yn fam. Rhywiol dros ben. Mae rhain yn sidan, felly o'n nhw siŵr o fod cyn y rhyfel. Ond beth sy'n ddiddorol yw elastig, chymod, yn y canol man hyn. Oedd elastig yn bryn iawn amser rhyfel. Felly o'n nhw'n tynnu'r elastig mas cyn golchi fe a rhoi fe mewn yn yr un glân. Achos i arbed elastig, chi'n gweld. Ond wedyn, dath y land girls mewn a tu ôl i chi fyna, mae gwisg y land girl. Y dyngarees. Y dyngarees. A fan hyn, mae trwsus dy fi. A beth sy'n ddiddorol yw, chymod, oedd pobl yn goffod defnyddio coupons i brynu dillad. A'r un faint o coupons o'ch chi'n goffod defnyddio i brynu cot, pyn chi'n dlawd yn ein gyfoethog. Os o'ch chi ddim yn llawer o arian dy chi, felly bod chi'n prynu cot a'ch coupons pryn, a oedd ddim o ansawdd dda iawn. Felly beth dithon nhw mas, oedd yr utility mark. Oedd e'n edrych fel 2 gosyn o gaws a 41, CC41 o'n nhw'n galw fe.
Oedden nhw wedi cael pobl fel Norman Hartnell i gynllunio'r dillad hyn a cynllunwyr eraill. Fel bod pobl nawr oedd ddim yn cyfforddio dillad grand yn cael dillad o ansawdd dda wedi wneud o ddefnydd da. Ma' nhw'n para. Yr un peth, ch'mod, o'n nhw ddim yn troelo cymaint wedyn. O chi'n sôn am y land girls fan'na, wrth gwrs oedd lot o ferched yn gweithio yn y ffatrïaeth hefyd. Oedd. Ac oedd rein yn bethau pwysig, yn dod nhw? O'n nhw yn snwd oedd yna. Oedd yn fam yng Nghyfreth, oedd hi'n mynd â bys o Pentracwrt lawr i Tracwn i weithio. Beth o'n nhw, fel hetiau, fe? I gadw'ch gwallt miwn, chwil, yn lle bod nhw'n mynd yn sownd yn y peiriannau. Felly oedd rheina'n bwysig iawn, iawn, iawn. A nhw'n annog merched i dorri gwallte hefyd, yn lle bod nhw rhy hir dyn nhw. A mae dyn un peth fan hyn wedyn. Nawr ten, wedwch chi wrtho fi, nawr ten, mae sach blawd oedd hwn, Ie, yfe? sach BOCM, chi'n gallu gweld. Ie. Oedd Mygi Antigwerchu'r yn berwyr yna, a wedyn o'n nhw'n gweithio llun i bordydd a Duchess sets y bethau mas o'n nhw trwy wneud brodwaith arnyn nhw. Upside down dy fi fan'na, fel na mae fod, yfe? Ie, bendant yn Ie. wneud make do and mend. Ie. Felly, Ond mae'n asid amrywiaeth gyda'r ffrogau gati. Fel oedden ni'n sôn, sawl un o'n nhw mor smart a'r cotau hefyd, yn dy? a oedd scarves yn bwysig iawn er mwyn rhoi bach o addurn a bach o liw i bethau, chymod. I amrywio'r wisg, mae'n siŵr, yn den hawdd Ie, i amrywio'r wedyn. wisg. Ie, a wedyn botwmau, mae bocs dy fi gytre yn ailond y botwmau. Fi'n credu, os oedd rhyw ddilledyn yn troelo, ond nhw'n tynnu'r botwmau bant a cadw nhw rhag ofn bydd eisiau defnyddio nhw i roi ar ddilledyn arall. Fi dal i wneud na. Box buttons dy fi, achos ma' nhw'n handi, yn dyn nhw weithio chi'n lle newid rhyw got neu Oedd rhywbeth. hetiau'n bwysig iawn. Os chi'n gwylio Keep the Home Fires Burning a Dad's Army, chi'n gweld y menwod chi'n ar y iawn. hat Celia Johnson, brief and counter type, chymod, ar tilt fach yn a nhw'n addurno'i hetiau wedyn yn wahanol mwyn iddyn nhw gael gorwysi, ynddo fe? Ie, wel, o'n nhw'n dipyn o amrywiaeth smart. fan'na. Diolch yn fawr i chi am ddod ar ein mewn ato ni. Wel, mae'n bleser, Hyfryd, mae'n diolch yn fawr bleser. iawn, difyr iawn. Ie, diolch yn fawr.